nok nukung khajak saisa gana buku parimila de burma thangnai 16 July sarini damshini wo nokni ongkhar thangmani busasala khorni khiboi tawshuk jora musha koktama krai biang thangka borok makha nokni borok majagai nairu toge biji anglaija Parimila de Burma ni umur necisa busani mung Siranjit de Burma nok tribal colony bufani mung Choron de Burma nok Mohanto Chaudhary PS Mandai height 4 feet 4 inches shak complete pili nok ni ongkhre thangmani jorabo rignai kanja kebo o bukhum non nugoi tongkhe eba mokulot kalaike bufani phone number 9862635999 number ro krengi koktomo hordi hine kormo bufa Choron de Burma ni oje kamana cherainin tam glai ando sache busro amarung na 22 বছর হনা তা kajak bajak da কাজে পড়তা cherai khorok busuk cerai kenai srada bre telam mamang bos moyo nok nang khumani muta ang boyang khayai saimaya misin choi tisawoi pai yang tukunane phaitin je bimar bai saime bobo sata digero gonta horne mutero nai sata na no kinru to kha tini bin khoskai nai kha kun jabno soguya nok tak tam nai nan sata ka khaiba je khoskai manai nong no janok thon haja janok sita tabar khanawon borok bong sobui ka jobina ro sita thanawa ngoklai ka mising dari khlai ka kata kagos sinar khalai chenai bung tam kamo formula tamo de Burma busro amarung no 22 বছর কান্তা 22 বছর